Nyari alamat susah amat ini ya, nggak ketemu. Udah capek banget nyari jauh-jauh, nggak ketemu. Rumahnya di mana ya alamatnya? Aduh, ampun gue udah urusan bulan ini banyak pisan. Kondangan 4 orang. Bulan besok awal arisan keluarga. Aduh, duitnya kagak gablek, aduh, ada apa yang betah. Assalamualaikum, Pak Haji. Permisi. Salam. Mau nanya alamat RT 3 RW 1 di mana, Pak Haji? RT 3 RW 1. Di sini bener nih. Lu nyari alamat siapa? Rumah saudara, Pak Haji. Saudara. Emang dari mana lu? Dari Jawa, Pak Haji. RT 3 RW 1. Nih, ini kan ke kanan nih. Ya. Ke kanan ada kontrakan warna apa begitu ya. Entar di depan lu nanya lagi. Kayaknya di situ dah. Ya, makasih Pak Haji. Ya. Ada belu ah. Kalau gitu yang gini urusan banyak, udah nanya alamat. Hah. Lu kopi dulu dah. Capek banget ngarit. Apa mau hujan ya, panas cuacanya. Dah. Bang, saya numpang nanya, Bang. Nggak boleh nanya gua cakar lo. Galak amat sih, Bang, orang numpang nanya doang. Ah. Lu gua lagi capek-capek begini nanya gua lo. Itu orang galak amat ya, orang numpang nanya doang. Lah, no saudara gua. Bader! Waduh, gua pusing banget mau berhenti jadi ansip dah. Uyang gua. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Lu dari mana? Dari kampung. Saya kangen banget, Bang. Bruh. Ya udah, kalau lu udah makan belum? Belum. Ya udah, ngikut sama gua yuk makan. Jim, lu ngapain kemari? Lagi pusing, Bang. Pusing apaan lu? ATM gua dibekuin, Bang. Wah, kalau ATM lu dibekuin, lu nyari berusaha kemana-mana. Kan temen lu banyak. Nggak bisa, Bang. Kok kagak bisa berusaha dulu? Ah, lagi puyeng, Bang. Ya kalau puyeng, namanya orang puyeng. Tapi kalau misalnya masalah apapun, lu ngomong ke orang-orang sama temen lu banyak. Ngomong. Nggak ada yang bisa bantuin, Bang. Waduh, kalau begitu kagak bisa bantuin mah gini dah. Sekarang kan jadwal ronda gua. Gimana kalau misalnya lu gantiin gua jadi ansip? Gitu. Lu mau kan? Mau, Bang. Ya kalau misalnya begitu mau, ayo kita buka baju rumah, soalnya badan gua kagak enak pisan ini. Salin gua. Tapi ada duitnya nggak, Bang? Ada. Ayo. Ya lu Mas Long. Jim, sekarang kan badan gua kagak enak pisan nih. Kan lu jadi pengganti gua. Lu yang bener. Ya. Oke, Bang. Iya, Bang. Wah, ada telepon masuk nih. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama. Ya. Ini kapan rondanya ini, orang udah pada nanyain ini lagi di mana? Lagi di rumah kita mah, kan kita suruh adek saya. Adek ente? Iya. Ini adek saya udah pulang dari kampung. Ente diganti ini? Iya, ganti. Emang apa? Kagak, badan saya lagi kurang enak badan baik. Ya udah dah, kalau gitu buruan dah, cepetan, orang udah pada nanyain ini hansipnya mana. Oh iya dah, kita bilangin sama adek kita. Oke. Ya. Waalaikumsalam. Bang, ganteng gaya, Bang ya, pakai ini ya. Mayan, bagus dah. Kan dari warga udah ditelepon gua. Sekarang lu pakai sepatu dah, berangkat kerja sono noh. Ronda dah. Oke, siap, Bang. Kita berangkat. Bang, saya pamit dulu ya. Ya. Hari ini katanya si ayah mama tuh lagi nggak bisa muter. Kenapa? Diganti nama adenya, kata dia lagi kurang sehat. Lah, emang dia punya adek? Lah, au, lu pernah ngeliat gak adenya? Kagak. Lah, si ayah mama aja begitu bentuknya, apa gimana adenya? Kagak bisa dibayangin. Hah? Ya iya, lah tapi ini udah jam segini, belum datang juga. Ya harusnya udah keliling nih dia nih. Gue udah Tadi kan udah dinyamukin telepon. ini. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah. Lah, Ini adenya. lu adanya ayah mama? Iya. Bener. Bener. Hari ini mau jadi ansip? Iya, siap. Mau muter ronda? Oke, siap, siap. Ronda. Lah, Ini dia nih orang yang modelnya begini. Nama lu siapa, Bang? Jimmy. Bujuk buset. Man, Jimi Hendrix coy. Anjay. Gitar, Ente nyanyi, beneran, gendang. Berani. Berani ya? Ya. Kita mah di sini cuma nungguin ente nih. Iya. Oke, siap, Bang. Kita tinggal nih habis ini ya. Iya. Awas lu kagak muter sampai pagi. Siap. Muter kono muternya. Rumah warga liatin satu-satu ya. Oh iya. Siap, Hati-hati lu, Bang. Banyak macan. Ayo lu. Nah. Oh, udah gua ogah. Iya. Lu Udah ya. sini lu. Lu keliling sono. Gua pulang ah. Kagak. Emang udah gua pulang ah. Nemenin dia. Bener. Yaudah. Ya. Ya, lu Gua kasih pulang ya. instruksi dulu, dia belum tahu soal medannya di sini. Udah, lu ada. Ente dulu. Nama ente siapa? Jimmy. Seng, serem juga namanya. Ente udah tahu jalannya lewat mana? Sini kelilingnya. Belum tahu, Bang. Ntar no ke kanan terus lurus bae sono. Ya. Iya. Cuman bae-bae no belah sono no macan congklok. Bae-bae digarot ente. Ah, nggak takut. Masa sih? Oh iya, kita lupa, sereman ente sama macan. Kita mau ngopi. Mau ngopi? Pahit apa manis? Manis. Yaudah, tungguin ya. Oke. Tungguin. Mana dia nih kopi kok belum sampai-sampai? Lama amat. Om Jem. Lamaan ya? Iya, nungguin Nih, lama. Kopi. Makanan nih atau singkong, singkong karet. Doyan kan? Doyan, doyan. Tuh. Lo makan ente. Enak. Enak, enak. Kalau kurang, madang dapur kita no nasi. Oke. Ya, tapi aron, doyan aron. Oh, agak. Udah ya, kita udah malam nih. Kita tidur duluan, ngantuk. Iya. Ya. Oke, Bang. Bener ente jaganya. Ya. Ya. Oh, iya. Iya. Ah, habis makan udah. Ngopi udah. Ah, gitu dulu ah. Ini kampung sepi amat ya. Pada kemana nih orang ya? Udah muter-muter, nggak ketemu orang. Udah perut lapar belum makan. Nah, ini parah nih. Wah, apaan tuh? Oh, no, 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 no. Wah, Hansip ngapa sih? Ngelari baik. Hah, kalau gue lagi kencing. Hansip kecut, Hansip pengecut. PA. Assalamualaikum. Bang, Assalamualaikum bang. Bang, bang. Ngapa lu jam segini udah pulang? Ada Ronda. Ada kuntilanak bang, takut bang. Ah, itu mah alasan doangan lu. Dah, gua males ah. Lu ronda sono. Gua mau tidur. Ngantuk gua.